Mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi mbuo gorngv taux mborqv lingh wuonh nyei jaax. Mbuo Yesu mienh naaic mbuo nduov nyei oix zuqc mborqv lingh wuonh nyei jaax. Aav dangh mbuo mangc gaax mborqv lingh wuonh nyei jaax naaic haaix nyungc oc. Ih hnamv daaih mbuo haiz jiex nyei. Se gorngv haiz jiex deix se daaih aengx haiz, gorngv haiz jiex deix aengx haiz nzunc oc nor. E^fe^so 6 zaang 10 yiemc, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Aamen. Jiex mingh 6 zaang 11 yiemc, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Aamen. Ok, laengz zingh zuiz yietc duqv oc. Verse 10, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Yie daaih gaax mienh mbuox, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc longc Yesu domh qaqv, mbuo hnangv nor longc. Mbuo hnangv nor haih longc Yesu nyei domh qaqv. Yesu bun nyei domh qaqv se mbuo zuqc hoqc hiuv Ging-Sou daaih, liuz mbuo maaih sienx fim, liuz mbuo longc mbuo nyei sienx fim daux gaux caux Yesu, liuz mbuo maaih Yesu nyei domh qaqv. Se gorngv maaih domh qaqv, mbuo benx mienh henv mienh. Hnangv mbuo nyanc lai wangc siangx nyei lai, mbuo benx henv nyei mienh. Hnangv mbuo hnangv zanc mingh sorngx qaqv nyei mienh wuov, mbuo benx mienh henv mienh. Mbuo Yesu mienh naaic, mbuo yaac zuqc sorngx lingh wuonh nyei qaqv nyei. Mbuo hnangv nor sorngx lingh wuonh nyei qaqv. Mbuo sorngx lingh wuonh nyei qaqv se yiem mbuo hoqc Ging-Sou. Mbuo buih Ging-Sou, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo zaah Ging-Sou naaic, mbuo sorngx lingh wuonh nyei qaqv. Se gorngv mbuo mv exercise, mbuo mv haih henv. Mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv haih hiuv. Mbuo nyei sienx fim mv haih hlo faaux. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Ih hnoi mbuo mborqv jaax naaic, mbuo mv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, mv baac mbuo caux wuov Saadaan mienv guv guaix nyei za'eix mborqv jaax. Gorngv daaih norm nziex mbuo haiz gamh nziex nyei oc. Yesu mienh nyei caux mienv mborqv jaax. Mbuo mv mborqv lorqc, mbuo nyei sienx fim hnangv zanc mborqv jienv yiem nyei. Caux mienv mborqv jaax, weic zuqc mienv naaic dorh ziex nyungc guv guaix za'eix daaih nduov mbuo, mbuo hiuv nyei fai? Aav dangh yie gorngv muonc oc, mienv naaic zanc nduov jienv mbuo nyei oc. Maaih deix ih hnoi zungv nduov zuqc mi'aqv. Aa, haiz gauh kouv mv nangc mingh zoux leiz-baaix, ninh mv dauh naaic suei mi'aqv. Saadaan mbuox ninh mv dungx mingh zoux leiz-baaix, ninh ziouc mv mingh aqv. Ih hnoi kouv mingh mv dungx mingh, yiem biauv homc jienv suangx siouv nyei, mv dungx mingh oc, saqv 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 oc. Ninh mbuo zuqc mv mingh aqv. Ziangh naaic pietv mi'aqv. Hnangv daaih youz nor go deix nyei oc, mv baac ninh, ih hnoi kouv deix mv baac pienx jienv mingh, hingh mi'aqv ni. Ninh go nyei wuov hnangv, ganh norm mungv mv baac ninh daaih duqv. Hnangv nor, naaic mbuo zuqc borngz daaih hingh nyei aqv. Naaic mbuo mborqv lingh wuonh nyei jaax se hnangv nor. Mv baac ziex dauh ih hnoi ninh mbuo suei mi'aqv. Mv zeiz ninh mbuo lueic oc, ninh mbuo suei mienv nyei za'eix. Maaih deix butv baengc daaih mv duqv mbuo bieqc hnyouv nyei lorqc deix naaic. Maaih deix mingh mbatc mbiauz, maaih deix mingh zoux gong, maaih deix zueiz jienv biauv mangc TV, maaih deix mangc football, mangc basketball game, zueiz jienv biauv taan telephone. Ni, mv deix naaiv suei nzengc mienv mi'aqv zeiz aqv. Mbuo daaih mv deix naaiv mbuo hingh mi'aqv, aamen. Mbuo daaih naaic caux Yesu juangc jauv yangh mi'aqv. Liuz mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo mv maaih wuov deix wuov. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv daaih mbuo mv hnamv ninh mbuo oc, mbuo hnamv oc, mbuo hnamv ninh mbuo nyei oc. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo bun ninh mbuo haih daaih duqv jienv norm leiz-baaix nyei wuov, bun ninh mbuo mv suei Saadaan nyei za'eix nyei aqv. Mbuo longc Ging-Sou nyei waac ngaengc jienv hiuang orqv, hiuang orqv naaic se Saadaan mienv naaic heuc hiuang orqv wuov dauh nyei za'eix caux ninh doix-dekc. Mbuo zanc-zanc doix-dekc wuov mienh muoz, hnoi-hnoi doix-dekc oc. Yie naaic zanc-zanc doix-dekc jienv yiem nyei. Gorngv nor nyungc zeiv, hnoi baav naaic haiz kouv gorngv mv lueic faanh wuov, Ging-Sou lueic mv doqc nor baac pienx jienv doqc. Hingh mi'aqv, gorngv maaih hnoi gorngv haih lueic deix hnoi doqc, baav lorqc, kouv haic nor za'naaic mv doqc za'naaic ziangx yietc hnoi ziangh suei mi'aqv. Za'naaic mv duqv lingh wuonh nyei lai-hnaangx nyanc aqv. Yie mbuo mienh muoz oc, yie mv gaengh oix daic lorqc, mv baac se gorngv yie daic, tov mbuo jangx jienv oc. Jiem-Cing naaiv heuc yie doqc Ging-Sou nor. Jiem-Cing aapv yie doqc Ging-Sou nor. Yie aapv mbuo zoux zaqc nor, hnamv daaih daaih dorngc nyei, mv baac aapv mbuo doqc Ging-Sou hnamv daaih daaih mbuo zuqc laengz zingh nyei. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc jienh nyei doqc Ging-Sou cingx daaih hingh hmuangx orqv oc. Hiuv duqv Ging-Sou se hnangv mbuo zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Mbuo hiuv Ging-Sou norm dorngx mbuo maaih mv deix mborqv jaax nyei wuoqc ginc aqv. Maaih wuoqc longx jienv, maaih ga'naaiv buang jienv la'kuotv, maaih hoc haam sai jienv, maaih heh dapc jienv, maaih lui-houx zuqv jienv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nor, haaix jaax mbuo maiv heh dapc nor, jiex ndau caaiv ndau yaac bun, caaiv ndau yaac bun. Mingh haaix yaac zuqc mienv nduov, mingh haaix yaac zuqc kuv guaix za'eix nduov mbuo. Hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou naaic nor. Aengx caux maaih deix oc, hiuv Ging-Sou, mv longc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei daaih benx ga'naaiv hngongx. Hiuv Ging-Sou mv baac mv longc Ging-Sou yaac daaih funx mv hiuv. Ging-Sou gorngv heuc mv dungx zoux naaiv, ninh mbuo yaac zoux jienv mingh. Ging-Sou heuc ninh mv dungx zoux naaiv, ninh mbuo yaac zoux jienv mingh. Ni, naaic daaih dorngx mbuo mv hiuv Ging-Sou. Ging-Sou gorngv maaih norm baeng norm hmuangx longx oc, naaiv Yesu gorngv nyei waac, mv zeiz haaix dauh gorngv. Mbuo yietc zungv zoux jiu-baang nyei domh baeng, mv baac Yesu zoux mbuo nyei baeng-bieiv. Aamen. Yesu tengx mbuo hingh jiex, mbuo mv gamh nziex. Mbuo kungx zorqv mbuo nyei ga'naaiv zorng jienv hnangv, Yesu tengx mbuo hingh. Mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac zorng jienv mbuo nyei ziangh maengc, Yesu zoux mbuo nyei baeng-bieiv dorh jienv mbuo mborqv taux hingh. Ziepc nzaangc jaax yiem mbuo nza'hmien dorh jienv mbuo mingh. Tov mbuo mbaih mbuo ceng Yesu, aamen. Mbaih mbuo gaav ceng Yesu gaax, aamen. Weic Yesu zoux mbuo nyei baeng-bieiv dorh mbuo. Mv zeiz wuov fin-saeng dorh mbuo, mv zeiz yie dorh mbuo, mv zeiz haaix dauh dorh mbuo. Yesu hnoi-hnoi dorh jienv mbuo zoux mbuo nyei baeng-bieiv dorh jienv mbuo mingh. Caux maaih deix oc, yie gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei leiz fai fiem-fingx naaic, mv haih goiv. Norqc bungx nqaiv cie gorngv mbuo gamh nziex benx goix naaic. Norqc bungx nqaiv njiec zungx nqorngv gaax naaic wuonc qiex aiv. Mienh muoz mbuo mingh ndau park naaic faix fim oc, norqc camv ga'ndaangc ga'guangc duqv ninh gengh njiec maaih nqorngv oc. Maaih deix njiec lui la'haaix. Se gorngv mbuo nyei Yesu naaic, mbuo nyei Yesu zungv hingh jiex mienv naaic, norqc nqaiv mbuo ga'nziex. Norqc bieqc biauv mbuo zuqc haaix nor ga'nziex. Mbuo zuangx cang mbuo zuqc ga'nziex. Mbuo nor zuqc mangc hnoi aqv. Yesu tengx mbuo hingh jiex nzengc mi'aqv. Aamen nyei fai? Mv zuqc gamh nziex oc. Ih naaiv mienh jangx jienv oc. Mbuo mv zuqc mangc hnoi, mbuo mv zuqc maaih goix nyei ga'naaiv, mbuo maiv nyungc mbuo buangh zuqc gunv daux gaux duqv nyei. Zeiz lorqc, mbuo buangh zuqc haih gamh nziex deix nyei lorqc. Gamh nziex deix nyei daux gaux. Ziouv mbuo tengx hingh jiex oc, mv bun Saadaan daaih ging borqc yie. Beiv Yesu nyei mbuox hingh jiex mv dauh kuv guaix nyei za'eix. Mbuo hnangv nor gorngv mbuox Yesu tengx mbuo. Yie aengx gorngv deix yie ganh nyei maengc, yie norm hnoi, yie norm norm leiz-baaix zuqc saanx nziaamv. Yie gorngv beiv Yesu nyei mbuox bun yie ih hnoi maaih qaqv haih diev duqv hingh. Tov Tin-Hungh meih tengx yie, tov meih tengx yie haaix bau haic. Tengx yie ih hnoi bun yie maaih qaqv, saanx nyei nziaamv baac bun yie haih dongz duqv jiex mingh jiex daaih duqv. Nor yie gengh laengz zingh haic. Yesu tengx jienv yietc hnoi jiex hnoi, yietc zanc jiex zanc. E^fe^so da'luoqc zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mienv naaiv waaic jiex nyei, mbuo gorngv-baeqc hungh, kungx hoic mbuo hnangv. Dorh naaiv daaih nduov mbuo, dorh naaiv daaih nduov mbuo, ih zanc mbuo jiu-baang naaic ziex dauh zuqc mienv nduov jienv nyei. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, mv zeiz gorngv taux norm jiu-baang, yietc zungv lungh ndiev tong-tong naaiv. Mienh muoz, mbuo caux ndaamv-lungh zoux hlo nyei wuov dauh mienv mborqv jaax, Saadaan, hiuang orqv, guv guaix nzengc, mbuo mangc mv buatc wuov. Mbuo longc mbuo nyei sienx fim doix-dekc caux ninh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo henv haic, mv zeiz. Mbuo gorngv dengv Yesu nyei mbuox tengx yie haih hingh. Mbuo longc Yesu nyei qaqv tengx mbuo. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv maux gorngv yie naaic yie hingh mienv naaic, mv haih hingh mienv. Mbuo baamh mienh hnangv. Mienv naaic benx fin-mienh yiem nqoi lungh ndortv jiez daaih, benx njang-laangc nyei fin-mienh, ndortv jiez naaiv baamh gen daaih heuc mienv. Ninh mbuo haih njapc jiez naaiv njapc jiez wuov, haih benx aav benx wuov nduov mbuo, haih benx janx-daic nduov mbuo, haih nzaaux la'bieiv zoi, zoi haeqv meih, haih zoux bun meih gu'kuotv sui. Ninh mbuo zaah yaangh jauv gu'kuotv sui, sui deix. Naaiv mienv nyei za'eix. Mienh muoz, mbuo souv wuonv oc, mbuo souv wuonv. Mbuo caux wuov dauh naaiv hieh guaiv mienv naaiv doix-dekc caux ninh. Mbuo yiem norm baamh gen naaiv, mbuo laaic gorngv yaauc haic. Ging-Sou gorngv, hmuangx haic nyei baamh gen, kouv haic nyei baamh gen, hnoi-hnoi buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Meih maiv baengc naaic, meih youc nzauh. Meih mv nzauh naaic, meih buangh zuqc sic. Njien-youh naaic youc zuqc nyaanh gunv jienv, hnoi-hnoi zuqc zoux gong, maiv zuqc dingh nyei bun gong gunv jienv mbuo. Oix dingh daaih hitv kuonx zungv, hnangv dingh naaiv yie mv duqv yietc cin nyaanh naaic, yie mv haih dingh, yie zuqc zoux daaih gong. Zuqc zoux gong, yietc norm leiz-baaix zoux dorng nzengc maiv zuqc hitv kuonx. Ni, mienv mbuov jienv mbuo mienh muoz. Maaih deix naaiv zanc mienv nduov zuqc mi'aqv, mv daaih zoux leiz-baaix nyei jiex gorngv maiv. Ih hnoi zoux gong naaic duqv nyaanh gauh camv, nor ninh mingh zoux aqv. Duqv overtime. Maaih deix naaiv youc mv mingh mv duqv, mv mingh naaiv janx zunc mbuo cuotv nyungc naaic mbuo zuqc mingh aqv. Mv baac maaih deix naaic ih hnoi naaiv duqv nyaanh gauh camv nor yie laengz mingh nyei wuov. Yie mv laengz daaih zoux leiz-baaix nyei wuov. Naaiv mbuo suei mi'aqv, suei mv dauh guv guaix nyei za'eix. Ih zanc mienv longc wuov ziex nyungc za'eix daaih nduov mbuo cai-doix bun nqoi. Maaih deix cai-doix naaic bun nqoi weic haaix nyungc? Mienv nduov. Nduov m'sieqv mingh guangc m'jangc dorn, nduov m'jangc dorn guangc m'sieqv dorn. Naaic guv guaix nyei za'eix, mv zeiz Yesu nyei za'eix. Yesu za'eix naaic bun mbuo gapv doic, longc yietc liuz yietc seix, longc taux daic, longc taux muotv. Naaic Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac mienv gorngv, Cing-cing meih guangc meih auv maah, meih auv naaic mv nzueic ih zanc. Meih guangc meih nqox, meih nqox naaic zanc mv jangx horngh. Mv jangx horngh yaac mv benx yaac guangc aqv. Nduov mbuo guangc, doh doh naaiv naanc i dauh zungv mv baengc oc. I dauh zungv nzauh oc nzunc naaic. Naaic mienv nyei za'eix mbuo hiuv nyei fai mienh muoz? Yie mbuox mienh muoz, mbuo souv wuonv oc. Mbuo sienx wuonv. Gunv sienx wuonv. E^fe^so 6 zaang 13 yiemc, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc yiem duqv wuonv nyei. Mbuo caux orqv haic dongh mbuo buangh nyei wuov norm hnoi wuov, haaix nyungc mbuo mv hiuv, mbuo buangh nor ziangh hoc wuov, dongh norm ziangh hoc nyei ปัญหา fai norm orqv sic naaic, mbuo souv wuonv nor mbuo ziouc hingh mi'aqv nyei wuov. Gorngv mbuo mv souv wuonv nor mbuo suei mi'aqv. E^fe^so 6 zaang 14 yiemc. Hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux hlo-hlang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux yietc japv buang jienv la'kuotv. Mbuo oix zuqc longc zien leiz, se gorngv zien waac, gorngv kuv waac, gorngv Tin-Hungh nyei waac, zoux hlo-hlang sai jienv jaaiv. Mbuo mv gorngv baeqc, liuz mbuo haaix nyungc mbuo gorngv zien nyei, liuz hnangv hlo-hlang sai jienv jaaiv, tengx mbuo houx mv pietv wuov. Yangh jauv naaic, hnangv janx-baeng nor sai jienv hlo-hlang naaic tiux yaac henv. Se gorngv mbuo maiv hlo-hlang sai naaic tiux daaih, nduov lui-houx ndortv ndiev mi'aqv. Mbuo zuqv jiex mienh nyei lui-houx nyei fai? Zuqv jiex nyei oc. Dorh daaih nor hlo gorn zuqv daaih nyei nyapv nyei liuz nor, hiuv fapv jienv hnangv wuov. Mv sai hlo-hlang nor faix fim oc. Za'gengh tiux nor tiux mv duqv oc. Yangh jauv duqv nyei oc, tiux nor mv duqv oc. Mbuo sieqv dorn yaac tiux mv duqv lorz duqv jaiv yie mbuo oc. Mbuo sieqv dorn yaac, mbuo hiav longx nor mbuo mv maaih hlo-hlang tiux nor daaih nor mbuo ndortv ndiev mingh oc mbuo oc. Liuz mbuo Yesu mienh naaic hnangv nor, maaih deix sienx Yesu daaih maiv hlo-hlang sai, hnangv zanc houx pietv jienv yiem nor nyei. Liuz mbuo zuqc gorngv zien leiz maiv? Maaih zien nor gorngv zien, maaih hnangv haaix gorngv haaix, mv duqv gorngv jaav nyei jaav. Tengx mbuo souv duqv wuonv nyei maiv? Mbuo yietc hnoi aac gorngv zien, njang hnoi aac gorngv zien, hnangv zanc gorngv zien aqv. Bun mbuo hnangv zanc yaac gorngv zien waac. Mbuo gorngv gorngv guenx nyei nor, mbuo maaih hlo-hlang sai jienv aqv. E^fe^so 6 zaang 15 yiemc oc. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh dauh. Liuz mbuo zuqc zunh kuv fienx, mienh muoz. Mbuo zuqc hoqc Ging-Sou daaih liuz mbuo haih zunh kuv fienx. Se gorngv mbuo mv hoqc Ging-Sou, mbuo mv haih zunh kuv fienx zeiz aqv. Mbuo zuqc hoqc Ging-Sou liuz mbuo haih zunh kuv fienx. Mbuo mienh muoz daaih sienx Yesu, mbuo mienh muoz Yesu longx haic, Tin-Hungh longx haic. Yie sienx jienv Tin-Hungh haiz sung haic. E^fe^so 6 zaang 16 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih, nanv jienv ziouc haih mietc nquang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang, mienh muoz. Mbuo zuqc longc sienx fim souv wuonv longc mbuo sienx Tin-Hungh nyei daaih duqv daaih nyei sienx fim naaiv. Ging-Sou dorh mbuo maaih sienx fim naaiv, sienx fim naaic zoux torngv-baaih. Sienx fim naaic hnangv yietc kuaaiv njongc nor, torngv jienv Saadaan nyei forng-cang wuov. Tin-Hungh bun mbuo maaih kuaaiv ga'naaiv daaih dangv jienv mbuo, tengx mbuo dangv jienv mbuo. Mienh, Saadaan oc, Saadaan longc ziex nyungc kuv guaix zeix daaih mbuox mbuo zoux waaic sic wuov, naaic beiv taux mienv nyei forng-cang hnangv, mienh muoz. Mienv nyei forng-cang se kuv guaix nyei za'eix wuov daaih mbuox mbuo wuov, naaic forng-cang dongh naaic aqv. Mbuo nanv jienv torngv-baaih oc, se sienx fim oc. Liuz mbuo cingx daaih hingh gorngv-baeqc nyei jauv dongh mienv nduov mienh gorngv-baeqc nduov mbuo wuov. Yie gorngv ninh, mienv naaic longc za'eix daaih nduov mbuo gengh hnyouv haic, mienh muoz. Ninh haih nduov haaix nyungc zuqc meih nor, ninh longc ninh daaih nduov meih. Ninh longc zinh nyaanh nduov meih, longc ziex nyungc nduov meih lorqc, mbuo gorngv ziex lorqc, mienh muoz. E^fe^so 6 zaang 17 yiemc, oix zuqc longc njoux en zoux hieh muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Njoux en se dongh mbuo sienx Yesu duqv daaih yietc liuz nyei maengc wuov deix njoux en. Oix zuqc dorh naaic daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv sienx wuonv nyei, kaux wuonv. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc gorngv yie sienx yaac sienx taux daic, daic weic Yesu, yiem weic Yesu nyungc wuov, mv nyungc sienx fim naaiv mbuo mv gamh nziex. Butv baengc yie yaac sienx, mv butv baengc yie yaac sienx, njien-youh yie yaac sienx, ndortv naanc yie yaac sienx. Naaiv heuc njoux en nyei sienx fim. Mbuo nanv wuonv. Mv gunv ih zanc mbuo doh naanc mv baac Yesu buatc mbuo kouv nyei, ninh hiuv duqv mbuo nyei lorqc. Mbuo mv hnoi-hnoi doh naanc, mv hnoi-hnoi kouv lorqc, mienh muoz. Yie mv sienx gorngv yie hnoi-hnoi benx norm baengc. Yie sienx gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh zorc yie nyei, aamen. Sienx gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh yaac zorc mbuo fih hnangv, tengx mbuo fih hnangv nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix tengx mbuo. Mv baac mbuo zuqc yiem horpc Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. E^fe^so 6 zaang 18 yiemc, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Setv mueiz Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc daux gaux. Naaiv Baulo fin-saeng fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang, ninh gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Zorqv mborqv jaax nyei wuov ginc daaih zorng jienv, zorqv Ging-Sou waac daaih zorng jienv mbuo liuz, setv mueiz ninh gorngv heuc mbuo zuqc zoux yietc nyungc se heuc mbuo ndorm-ndorm zuqc daux gaux, zanc-zanc daux gaux. Hnangv naaic tov mbuo souv sin daux gaux oc.